Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муъмин нах вовшах хӀуттуш долу баххаш дехкира. ТӀаккха элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Бусалба стаг иза ву шен куьйгах, шен маттаха а кхиболу бусалба нах маьрша берг». ТӀаккха элира пайхамар: «Шух цхьа а иман диллина ма вац шен бусалба вешин шена дезарг дезалц». ТӀаккха элира цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ялсамане гӀур ма вац шен лулахочун шегара зулам хьадолуш верг, и лулахо цунах маьрша вацахь». Юха элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Муъмин нах цхьа адам санна бу. Цуьнан бӀаьрг лозуш хенахь динан дегӀо сагатдо, иштта корта лозуш хенахь сагатдо динан дегӀо». Кхин а элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Муъмин стаг кхечу муъмин стагана чӀогӀа доьттан цӀа санна ву, цхьана агӀоно важа агӀо латтаеш». Пайхамариг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь бусалба юкъаралла кхоллаелира. ЧӀогӀа сий долуш дика а, цхьа хаза а юкъаралла яра и. Тарихехь хиъна яц, я хуур яц и санна йолу юкъаралла, церан санна хаза гӀиллакхаш долуш, я церан санна мехаллаш йолуш.